Keuleum mumang tilom. Nyoe meunan lé uroe nyoe. Maka tanyoe uroe nyoe na gurée nyang ka meusilsilah, nyang ka pasti keuilmuan jih, jelas keuturonan trok bak Rasulullah, nyan tamat mantong. Masalah na ureuëng peugah nyoe meunentang, nyan jak bak ahli ileumé. Meunyoe lôn han kutu'oh peuglah, hai nyoe neutu'oh peuglah nyan nyang aneh. Meunyoe hana tatu'oh nyan biasa, meunyoe tatu'oh, tabeuet tan, tameurunoe teuntang ata nyan tan, ka tapeugah tatu'oh, nyan luar biasa. Paki kamoe hana meutu'oh, biasa. Ada buku ya. Persoalan kebingungan untuk taturi toh nyang beutôi, toh nyang salah, memang nyan adalah sebuah kenyataan ureuëng. Kon cuma masalah agama, ada masalah meunanggroe lagée nyan cit. Ka dawa, nyoe Pancasilais jih kon, nyoe kon, mandum peugah droe. Jadi mumang geutanyoe. Pakon mumang teuh? Karena hanseb ileumé. Persis lagée geutanyoe hanseb cahaya dan hanseb jeulaih aneuk mata teuh. Nyan mumang teuh. Watée teungoh tajak bak jalan, tanyoe han deuh takalon jalan, buta teuh. Kheun ureuëng lueng teungku neugrob, kheun ureuëng laén hana teungku bék neugrob, meuteugleng di tanyoe. Nyoe meunyoe nyoe biet hana tagrob paki rhot lam lueng, meunyoe biet tagrob ka meugrob ateueh tanoh tari, susah keudroe ateueh. Nyang keu meunan-meunan bingong. Jadi lam hal nyan meunoe, nyang peureulée lôn peugah. Pertama, khusus ilée Islam nyang ka lheueh na nyang turun-temurun dari ulama Aceh. Semenjak Kesultanan Aceh adalah ilmu dan agama nyang silsilah jih trok bak Rasulullah. Gurée-gurée nyoe geujaga silsilah trok bak Rasulullah. Meunyoe geutanyoe mazhab Syafi'i, trok keudeh bak Syafi'i, nyan na silsilah trok ngon uroe nyoe. Jeulaih keuturonan. Hah? Karena Ahlussunnah wal Jamaah, yaitu ureuëng ikot Nabi dan ikot sahabat. Selalu tasinkronkan deungon peue nyang na bak Nabi dan peue nyang geulakukan lé para sahabat. Nyan kheun Ahlussunnah wal Jamaah. Rot sisi nyan, sesuatu nyang beutôi-beutôi turonan dari hideh, nyan keuh Ahlussunnah wal Jamaah. Pertama, turonan ileumé jih meusambong trok keudeh. Óh lheueh nyan turonan silsilah gurée, gurée teumpat teurimong ileumé. Nyan pih trok keudeh bak Rasulullah. Dan nyoe nyang ka teujadi di Aceh di masa kesultanan. Trok uroe nyoe, meusinyoe nyang meugurée bak ujong-ujong keudeh bak Abuya Mutawalli, Abuya Mutawalli na gurée, na gurée, na gurée, dan na silsilah nyan, trok keudeh bak Syafi'i, Syafi'i na gurée sampai trok keudeh bak sahabat, trok bak Rasulullah. Nyan jaminan ilée. Ha. Nyan rot nan tanyoe hana peureulée ragu teuh tadi. Ha. Cuman, hal nyang paleng uroe nyoe terpengaruh, bahasa nyang paleng terpengaruh karena dipertentangkan antara ilmu dalam kitab para ulama dengan ayat dan hadis. Nyan hinan sagai teupeungaruh ureuëng. Peue tamat ayat ngon hadis, peue tamat kitab ata ulama. Nyan hinan meuteujebak ureuëng, pastilah ngon ayat ngon hadis lah. Padahai jai kon, mandum nyan kitab-kitab nyoe, nyoe na tanggong jaweueb ayat ngon hadis. Masalah han tatu'oh lé geutanyoe, nyan bék watée ka hana tatu'oh geutanyoe ka kon. Meunan mantong. Cuman meunyoe bahas per kasus, meusti peugah contoh nyang meuneutang ayat ngon hadis, bék peugah meulikot-likot, peugah ju meukeue-keue teupat teuh mangat tabahai. Nyang mangat, nyoe roh meupeugah bak ureuëng hana muphom. Ka nyoe? Meuseu tapeugah nyan na uruek, na lueng ateueh jalan. Meunyoe tapeugah bak ureuëng buta, kan geupatéh laju. Hai geuh droe pih han deuh kalon. Tapi meunyoe tapeugah bak ureuëng teubleuet, teubleuet kalon ilée, buet na meunyoe hana. Meunyoe hana, berarti salah. Meunyoe na, berarti beutôi. Ha, jadi, nyan meunan mantong. Ha. Inoe meuseujih, tanyoe jeuet tabayangkan. Bukhari dan Muslim, uroe nyoe adalah hadis yang paling dipegang oleh siapa pun. Hadis yang diriwayat oleh Bukhari dan Muslim nyan menjadi pegangan bagi aliran nyoe, aliran jih, kecuali aliran ingkar sunnah nyan saboh masalah. Tetapi meutateupeue, gobnyan juga selalu mengikuti mazhab. Hana gobnyan langsung, droe geuh tukang rawi hadis, hana geupeugah, "Ilôn ikot hadis nyoe mantong, peue ikot-ikot mazhab." Karena persoalan hadis dengan persoalan pemahaman itu beda. Ha, persoalan memahami hadis dengan persoalan dengan hadis nyan beda. Ha. Kon watée geutanyoe ka taturi campli langsong tatu'oh magun, piôh teungku. Peue meukat taturi campli, campli yo. Aweuh pih kuturi, dumpeue ilôn kuturi, peue ka jeuet magun. Masalah peugöt keu makanan nyan na ileumèe laén jih. Ya. Nyoe nyang lôn tu'oh magun, pakon lôn na sira. Pakon tu'oh magun, dumpeue na i rumoh lôn, sira na, peue campli na, aweuh na, dumpeue na. Bèk pike na. Karena persoalan magun nyan kon persoalan na sira na campli. Nah, jadi nyan atra halôh katanya. Jadi nyan bahasa propaganda yang peureulèe tahindari. Ha. Lagèe inoe tu, nyang reuloh Pancasila, Pancasila dipeugah. Peutheun Pancasila teungoh reuloh. Nyang teungoh peutheun Pancasila dipeugah. Tapi tak ada teori. Keuleum mumang teulom. Nyoe meunan lé uroe nyoe. Maka tanyoe uroe nyoe na gurèe nyang ka meusilsilah, nyang ka pasti keilmuan jih jelas keuturonan trok bak Rasulullah, nyan tamai mantong. Masalah na ureueng peugah nyoe meunentang, nyan jak bak ahli ileumèe. Meunyo ilôn han kutu'oh peuglah, hai nyoe neutu'oh peuglah nyan nyang aneh. Meunyoe hana tatu'oh nyan biasa, meunyoe tatu'oh tabeuet tan, tameurunoe teuntang ata nyan tan, ka tapeugah tatu'oh, nyan luar biasa. Paki kamoe hana meutu'oh, biasa. Ha, sabab meusoe-soe nyang tu'oh nyan. Ureueng nyang meurunoe pih hana teujeuet keu mandum. Ya? Peulom nyang hana meurunoe.